Vastuhääli ei ole, oleme otsuse üksmeelselt vastu võtnud. Meie päevakorra 7. punkt on Kalevi tänav 47, Kalevi tänav 51 ja päevatänav 23/25 kruntide detailplaneeringu vastuvõtmine ning avalikule väljapanemisele suunamine ja kõnetoolis on juba abilinnapea Jarno Laur. Palun. Hea volikogu, siin on siis tegu Karlova miljööalasse kuuluva umbes 6000 ruutmeetri suuruse alaga, mis täna on siis põhiliselt nii-öelda 2 krunti Kalevi tänava ääres, aga kui te teate maapinna reljeefi, üritate endale silma ette manada, siis on need krundid sellised, kus Kalevi tänav on all ja majad on all tänava frondis Kalevi tänava ääres, aga krundid ise on pikliku kujuga ja lähevad nii-öelda mäest ülesse. Ja planeeringu algatamise üheks mõtteks oligi kaaluda nii-öelda kruntide eraldamist ja täiendava ehitusõiguse andmist siis sinna ülemisele poolele nendest olemasolevatest kruntidest. Juurdepääs loomulikult sellise kõrguste vahe juures saab olla ainult Päeva tänava kaudu ja arvestades seda kitsikust, mis seal ruumi mõttes on ka see juurdepääs kruntidele siis üle nii-öelda teiste kruntide, nii et vastavate juurdepääsuservituutide seadmine on siis ka planeeringu kehtestamisel eeltingimuseks. Ühesõnaga, oleme jõudnud sellise planeeringu lahenduseni, kus Kalevi 47 ja Kalevi 51 jagatakse 2. Mõlemale moodustavale positsioonile on lubatud ühe põhihoone ehitamine ja ühe abihoone ehitamine. Nüüd korruselisus on ikkagi 2, nii nagu siin selle 3D ütleme siis mudeli peal näha on, viilkatused ja kõik muu siis sinna miljöösse sobiv. Nüüd parkimine endiselt nagu ikka oma krundi piires ja parkimine ja juurdepääsuteed on siis alla standardi lahendatud, sest lihtsalt rohkem seal nii-öelda ruumi ei ole. Nüüd toimus minu teada ka eskiisi arutelu, kus eriti suurt nii-öelda huvi asja vastu ei olnud ja päeva 23-25 puhul on oluline, et me räägime nii-öelda kuuri ehitamisest sinna kortermaja juurde ja nende olemasoleva Kalevi tänava hoonete õues olevad kuurid on ette nähtud lammutada ja rajada uued kuurid nii-öelda sinna nõlva sisse rohkem, et oleks võimalik siis see omal krundil parkimine tagada. Ma rohkem ei oskagi kommenteerida. Aitäh, palun, kas on küsimusi? Kolleeg Ants Kask, palun. Paluks mikrofoni kaudu, muidu jääb lünk meie dokumentaalsesse mällu. See on nagu granaat. Alo, hääl tuli. Ma vabandan, et ma komisjonis seda ei küsinud, aga kas need Kalevi tänava kuurid ei olegi miljööväärtuslikult, et need võib niiviisi lammutada, sest osa on neid minu teada seal suure väärtusega. Aitäh, Ants. Kindlasti võib öelda, et nii need elamud kui kuurid loovad seda miljööd. Aga selle planeeringu menetluse eesmärk ongi kaaluda, mida me saame teha ja mida me ei saa teha. Antud juhul minul ei ole seda kompetentsi, et öelda, kui väärtuslikud nad täpselt on, aga selline kompetents on olemas kultuuriväärtuste teenistuses, kes on seatud järgima neid reegleid ja vaatama, et me planeeringute käigus midagi kurja meie nii-öelda kultuuriväärtustele ei teeks. Ja nemad on selle lahenduse heaks kiitnud. Nii et järelikult me
siiski seda üldist nii-öelda eesmärki täidame selle planeeringuga. Aitäh. Palun, kas on veel küsimusi? Rohkem küsimusi ei ole. Aitäh ettekandjale ja kaasettekandeks taas sõna Arengu- ja Planeerimiskomisjoni esimehel Verni Loodmal. Palun. Aitäh, ja esimees ja volikogu liikmed. Eelmisel kolmapäeval oli ka see planeering ja tema avalikule väljapanekule suunamine päevakorras komisjonis ja lisaks kõneldule veel usutleti pikalt ettekandjat ka sellest, et ega ei toimu mingisuguseid ehitisi, ei panda sellesse mäkke sisse ja selgus, et mägi jääb selliseks, nagu ta suures plaanis vähemasti, nii nagu ta praegugi looduslikult on ja selle teadmisega siis komisjon teeb ettepaneku see planeering saata siin täna avalikule väljapanekule. Aitäh. Aitäh. Palun, kas kaasettekandjale on küsimusi? Küsimusi ei ole. Aitäh. Aitäh. Sõnavõtusoove ei ole. Kas on repliigisoove? Ei ole. Lõppsõnavajadust ei ole. Panen otsuse hääletusele. Kes on otsuse vastuvõtmise poolt, palun hääletada. Poolt 34, palun hääletada, kes on vastu. Vastuhääl ei ole, oleme otsuse vastu võtnud.